link up, Jane. Yuh understand? Yo, hello? Yo, Jay, for di general. Weh yuh a deal, mi general? Like a dash, mi general. How everything stay? Yuh good? Yeah, man, good, man. You? PT Production. Oh, this, I'm good still now. I mean, mi coulda worse, so mi haffi give God thanks, yuh hear mi? See dem, man. Yo, just yourself, yuh know, I'm kinda busy right now, yeah, so mi talk to yuh later. See, I can't imagine. Wait, sure. Yo, dawg, how yuh? Yuh good? Yeah, man, I'm good. What, hey, son, so? Out here rough, yuh know, Johnny. Times and dem ting deh. Bwoy, old Skelly can tell yuh bout dem time. Yuh know, dem coulda bring her one ting or send her one ting. My dawg, anything yuh need, yuh know, might just call mi, dawg. Yuh good. Think about tomorrow, man. Say what? Good. You've reached the voicemail box of three. Shout him pon di magic jack. So, yeah. Oh, somebody heard that? What up? Hello? Good evening. Yeah, good evening. Is this Mr. Richards? Yeah, this is Mr. Richards. How may I help you? Yuh see yuh look a dog face, bwoy, eh? Yuh feel seh man a beg yuh nothing, youth? Eh? Eh? Yuh have man a beg yuh like yuh feel seh man funny, youth? Eh? Yuh feel seh man love sweets like mi a honey, youth? Eh? I mean, yuh coulda send a likkle barrel, not even money, youth. Eh? Eh? Yuh see yuh hair look like scallion inna soup. Eh? Yuh see yuh face look like what's next. Eh? Yuh see yuh nose shape like two jump down. Eh? Oh, di two. Yeah, mi nuh want nothing from yuh, nuh, boss. Mi nuh want nothing from yuh, nuh. I see people like yuh fly out and forget man dem, nuh. People like yuh, mi a deal, my youth. Listen, listen, my phone just block all 876 number. I don't mean do it. It just happen. Mi don't know. Mi from Metro PCS or AT&T just block all 876 number, dawg. Remember seh yuh nuh flow inna my, yuh know, but I feel seh man need yuh inna my life, yuh know, youth. And that mi a mek yuh know. When I see you again.